Амҽыша ауха Мархьаул ақыҭаҿы инхо Мҷаа рҭаацәара рзы трагедиак иаҩызахеит рыҩны амца кны абылра. Акыр шықәса инеиԥынкыланы рџьабаа здыз ари аҩны иццышәхеит. Хәҩык ахшара ахьырааӡо ари аҭаацәараҿы иахьа хыҵакырҭа рымамкәа иаанханы иҟоуп. Аԥшәма Геннади Амиџьба иаҳирбоит аҩны аҭагылазаашьа, иҳәоит 15 шықәса раахыс Мархьаул ишынхо. Маҷ-маҷ х-уадак змаз рыҩны иацхырааны аремонт ҟарҵеит. Хәҩык ахшара рааӡара иаҿын, аха сааҭк ала зегь нықәблаа ицеит. Аԥшәма иажәақәа рыла, атехника ахәҭак адәылгара иахьӡеит, аха уи ахьынӡахәарҭоу макьана издырам. Аус зуеит лара, аус луӡом, убыс хәыҷы-хәыҷла ҳхәыҷқәа ныҟәаҳгон. Уиаҟарак ҟамиҭгьы алшаракгьы ҳамамызт, аха нас ҳаихон. Уажәы аҭагылазаашьа шәоуа жәбо. Абра жәацуха ҳаҩны амца акын. Ахәыҷқәа анышьҭаҳҵоз аламҭала азыҳәан абас иаҳарцәартә авозможность ыҟаӡамызт. Арҭ ахәыҷқәа аҳәҳәара иалагеит, атәыла дрыбгода, арахь иҳарцәару ҳхәыҷқәа ҳгару, ҳзықәшәоз абри ҳшеибарыххоз, иҳалшоз ахәыҷы абра гәыла сақаниа ҷкәынак дыҟоуп, изҿысҭын абра хәыҷ-мыҷык иалаҳгақәаз ыҟоуп, нас холодильник, агаз агьы нас еибгахеит убырҭ. Агьы зегь блит, 15 шықәса абра џьабаа баны, иааидаҳкылаз зегь наҟ мышкала иблит зегьы. Амцарцәаҩцәа ҳарзасит, пожарный, Гәыӡера, урҭ ааит, ианаа, урҭ хәыҷык изыхьӡаз дырцәеит, ус урҭгьы аџьабаа рбеит. Амҷаа рҭаацәара иахьа инхоит ҿык змоу аргылараҿы. Араҟа аҭаацәа раб аус ахьиуаз ҭыԥын. Аӡынра ааигәахоит, ацхыраара анаҳмоу, ҳамала аҩны аиҭашьақәыргылара ҳамч ақәхом, иҳәоит Геннади. Хыхь ачардак аҭуан аҟынтәи иганы исыман, аӡачқәа зегь хыхьынтәи ицон. Абри асыпь абас аҩадала хыхьала иганы абаниахь инаганы исыман, уа нас атенагьы аҿакын ду. Абри хыхь абра чердак азамыкание ҟанаҵеит. Замыкание анаҟанаҵа амца ақәлеит, уа амца анықәла, ара дранк ами, ари старый постройкоуп ду, гипсокартони адранки рыбжьара амца анаҵала, амца акит, арцәашьа амаӡамызт, аиаша азыҳәан. Абри абыржә зегь ашьақәыргылара ҳалагар, хыхь ачардак инаркны ахаҳәҵаҳәқәа зегь блит, зегь ԥсахтәуп. Уиаҟара ҳаргьы нас ҳазҿыз абра хәыҷык апристройкак ҟасҵеит, егьи, возможно, хәҩык ахәыҷқәа рхы ашәалан иҟауҵои? Схала соуп аус зуа. Гала аус зуан, атрактор сақәтәан, уахьгьы уажәшьҭа усура сызцом, сзаауам. Абри аситуациа ҳҭагылоуп иахьатәи амомент азыҳәан. Ахәыҷқәа зегьы иреиҳабу 11 шықәса лхыҵуеит, аиҵбы ҩышықәса. Иахьа дара иршәу рымаҭәада акгьы рызнымхеит, аҩны иалаблит. Ахәыҷқәа ҩыџьа ашкол ахь иныҟәоит, иршәырҵо ахьрымам иахҟьаны уахь ицартә алшара рымам. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс иаԥсаԥу аусқәа реиҩрыжьӡом. Агәыразра аадырԥшуеит ауаҩы арыцҳара данақәшәалак, зыда ԥсыхәа ыҟам, шәҵатәылоума, ҩыҭәалоума, досу илшо аныҟаиҵа, ҳара ҳзы акраҵанакуеит ҳәа азгәалҭоит хәҩык ахшара ран Есма Мирцхәлааԥҳа. Агәылацәа рыдгылеит, ахәыҷқәа ахьышьҭарҵаша ацәарҭамаҭәеи акрауаҭи рызнаргеит. Ҳара ҳхатәы џьабаала ҳанхон, иҟаҳҵон ауҭра, иаҳзанын акәытқәа, ашәишәиқәа, ҳхы ҳахашшаауа ҳаҟамызт, аха арыцҳара анааиуа аӡәгьы деилнахуам, лҳәоит Есма. Иаарымаз ахәыҷқәа зегьы рмаҭәақәа зегьы, ашкол маҭәақәа зегьы ҳцәыблит, зегьы-зегьы, зегьы-зегьы блит. Акгьы макьана алшара ҳәа ашкол ахь изласышьҭуа егьсымаӡам. Ари неделиагьы ашкол ахь имцаӡеит. Уаҳа алшара ҳәа сыздырам, помощьк срымҭозар. Аԥсуа жәлар сыздыруеит, зегьы ргәы ҳалароуп ауаа. Иҳацхраауагь ҟалозар акәхап, иааирбап, хәҩык ахәыҷқәа ҳамоуп, иҳахьыз рбоит зегьы, ҳаҩны уаҳа ҳахьцогь ҳамам, ана хәыҷык ҳамоуп, убра аус иуан иара, убри аҩнаҭа ааны ҳаҩноуп, абри хәҩык ахәыҷқәа ҳаманы. Уа каруаҭк ургылоит, уаҳагьы узыргылаӡом. Астолгьы ҳзыргылаӡом, аӡынра ааит, ахьҭа ҟалоит, абҩыза аамҭа ҳҭагылеит, ацхыраара иҳахәо ҳәа зегьы срыҳәоит, аиҳабыра рахь аӡәыр дызҳацхраауазар. Гәылрыԥшь араион ахадара Амҷаа рҭаацәара ацхыраара рыҭаразы акомиссиа аԥнаҵеит. Дара аҩны иамоу ааха адокумент аҿы ишьақәдыргылароуп, анаҩс аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рыҭахоит ҳәа азгәарҭеит. Гәылрыԥшь араион ахада иҵарала ҳааит абра, аҩны амца ахьакыз, Мархьаул ақыҭа ҳааит, ҳахәаԥшырц ацхыраара иҟаҵатәу, ирыцқьатәу, хыб ҳаԥсахроуп, нас атехникагьы аҭаххоит ара ақәгара азыҳәан, аусзуҩцәагьы аагатәхоит, нас аматериал зегьы еизганы Гәылрыԥшь ахада изнаҳгоит аҭак иаҳҭарц азыҳәан ара иҟалаз, ишыҟалаз. В нашем районе это первый случай. И, надеюсь, комиссия оценит ситуацию, мы всячески постараемся оказать помощь. Это беда не только хозяина этого дома, это наша общая беда. Здесь многодетная семья. Мы постараемся оказать посильную помощь. Поверьте, мы сделаем. Это наша общая беда. Арыцҳара иақәшәаз Амҷаа рҭаацәара абзазараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам, амаҭәахәқәа рыла рыцхыраара зҭаххо шәҟалозар, шәасырц шәылшоит шәекранқәа рҿы ижәбо аҭел аномер ахь. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.